langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha ufi langkha ang ek khoroksa second battalion ni tiasa 17 tarik je ani je gothona angmani tahoktai buhuk songrok no ang koina musung je ani cherai no osla tlangai thangka phone khai oba ani thani recording tongo bin mobile abo se borok saka o bungko ani cherai se phone khai tlang thangkhnoi jotona an thane purup tongo recording tongo ao se tlangai thangai oba hai gothona ani tini ani cherai langma ari thangka busuk dukho abono takuktai buhuk songrok no koina musungo ani hai gothona kebo jahate ngiatei nijini busano jotono gaidi di naikol di selangthu buringthu tuma sela tuma burui ha abono bangai no taku buhuk songno koina musungo ang hai jahate gotiatei o bini guardian bo bahai bono bike pairikha he 15 বছর চেরাই no কোনো বাইক পাইর রদার he বাইক চালমানে এলো কই 15 বছর নি চেরাই তাহুকতাই বুক সং কোনো চেরাই রং no বাইক গাড়ি পাইতার দি তিনি যে বাইক গাড়ি পাইরি হাঙ্গাই বাইক রি হাঙ্গাই অমতই গথনা গতিগলা খামু selangthu buringthu girlfriend ngai mano kintu oba hai gotinani kudu kokrei he acha tini ke langma chokha bo koita samay langma chokha tini ani burima elina langma chokha 5টা 10 বহুত দুঃখ নাখা বখা দুঃখ নাখা তো কেস টেস রক্তার নানি অমনে ব্যাপারে আং অমনে এগেন্স আং কেস থাংনাই tini an burino tlangai nai oba hai langma sasukan busajungno oma o busajug tai an buri ma ang bohai mansinai tabo bukha bahut dukh naka kahutai buhu jongno norong wan sugin nai bedi ang bo buma nogo kalangai tai an busajungno nogo kalang thangu ang bo rang puisa ni bangai baire ma thangu puisa ajina bangai pori na bangai ang bo nogo kiri saimeya tama nasinglai tong tabo nasinglai tongma karon hingkai postmortem khayako postmortem khamen pore ke sung bono tlangai thanaita amna parang ke boro sung parang kai sombram para ang tabo lembu sarawo bortomano nogata aro nok tangai tong khata ani nok hingkai sombram para no ayon tlang thangmai ani no mungka an mungkai suku debrma